A thianghlimmi ṭhitumnak, tlangval Thawng Tha Sang le Fala Sui Hnem Certe ṭhitumnak hmun ih a ra suaktu sunlawih thang, in sunlawihpitu a ra suaktu nan zate Bawi Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Tuni ih caan hman dan ding kha tawite in ka sim ta ding. Ziangruangah ka simnak kher ti a si le, mizan kha caan kan nei lo ih duh vekin rehearsal kha kan tuah ṭha lo. Curuangah kha ih malte caan kha hinah i ngan ciami te kha malte ka sim ta ding. Hinah music lam ṭuanvo in laksaktu dingah hmailam ah a tomi Pa Boih siseh, cun Mawia siseh, cun Pu Peter siseh an si ding ih, thoknak thlacamnak keimah in ka nei cih ding, cumi ṭheh ah meisa vannak in kan peh ding. Meisa vannak ṭheh ah pangpar vorhtu ding pawl le zungbun kengtu pawl suahnak caan kan hmang ding ih, cumi ṭheh ah a peh cih in monu rual le pawl kha luhnak in caan a peh cih ding. Cumi hnuah monu hrangah puan phahnak caan a si ding ih, monu hrangah puan phahnak caan hman ṭheh hnuah monu ra poknak le aapnak kan nei cih ding. Cumi ṭheh ah monu mopa biahalnak le biakamnak kha exchange of vows kan nei ding. Kan peh cih ding ih zungbun hlanawknak an peh cih ding. Cumi ṭheh ah monu mopa hrangah neih awknak thuphuannak ka peh cih ding. Cuih ṭheh ah thlacamnak in kan peh ding ih, cuih thlacam ṭheh ah monu mopa unity candle khami meisa vannak kan nei leh ding. Cumi kha lut hmaisa ding, hinah te bulletin thawn malte danglamnak khami te kha a si ding. Cuih ṭheh ah thangṭhatnak hla kan sawm ding ih Ruth Zing Hnem Tial timi mah kan sawm ding. Cumi sungah monu mopa tetti pawl letmat thunak caan kan hmang ding, minthutnak caan kan hmang ding. Cumi ih hinah te ah hin ih nu aiawh ih unity candle vannak ah khan pa sungkua aiawh ih neihsaktu dingah hinah hin USA lam ihsin a rami Reverend Doctor Mang Hup le Pi Zing Chin timi USA ihsin a pi, mopa lam ih a pi le pu ra thei an si. Anmah kha in neihsak ding timi te kha, cun nu lam ihsin Nu Par Tin Sung le Nu Siang Hlawn Sung kha ih himi unity candle vansaktu ding an si ding timi te kha sim ka duh. Cuih ṭheh ah Calgary Chin Christian Church pawl in choir in neihsak ding. Cuih ṭheh ah forhfialnak, Pathian Thuthangṭha tawi simnak in caan kan hmang ding, Reverend Van Lal Sim in hmansak ding. Cuih ṭheh ah a tawpnak dongnak, Pathian thangṭhatnak hla, Pathian ih ṭhitumnak a ser timi thangṭhatnak hla kan zapi dingin ih tuni ih kutsihnak a tuahtu keimah ih thluasuah peknak in kan caan kan khar ding timi te kha, kha kha kan caan program hman dan ding te kha a si. Asile caan Pathian hnenah kan tikcu, kan caan, kan ziangkim, kan nunnak Pathian hnenah hlannak kan nei ta pei. In duhdawt, in lainatu kan biak kan Pa kan Pathian, tuni kan hrangah ni sunglawi hleice in tuahsak kan lungawi a si. Tuni ah tlangval Thawng Tha Sang le Fala Sui Hnem Certe na hmaika ah thutiamnak an la ding ih pum nih cu pum khat, nupa innsungsang an din ding ni a si. Cumi ih Bawipa, kannih hinah kan Laimi unau sungkhat rual le pi zumtu unau kan zate in cuih neih awknak hmun ah sun le thangṭhatnak pe in le an neih awknak lawmpi ding a ra suaktu kan zate nunnak ah Bawipa, na hmaika ih ṭhitumnak ih Bawipa a sunlawih zia khal thei in kan hrangah zumtu a mi a fa pawl hrangah zohṭhim tlak, zir tlak nun a si zia khal thei in Bawipa, kan hrang ih tuni kan tuahmi a thianghlimmi ṭhitumnak hi a sunglawimi le na ṭongkam Baibal vek ih na thupek vek ih Bawipa, tuni ih kan hmannak hi kan hrangah kan zate nupa, an sungkhat, an tetti le zate kan nunnak ah Bawipa, na ṭongkam vekin a sunlawih zia khal nun theiter in tuni program kan hman dingmi a thawk a lai cem tiang nangmai sunlawihnak, nangmai duhdan in kaihruai in umpi ding na kut thianghlim sungah ap in in rundamtu Khrih Jesuh hmin thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Kha asile lungawi zet. Caan kan peh ding ih asile tu cu ih meisa vannak caan in caan kan peh ding. Si, lungawi, monu mopa aiawh in meivannak, meitung vannak caan kan hmang ṭheh zo. Tu cu pangpar vorhtu pawl le zungbun kengtu pawl ra pannak caan, poknak caan a si ding ih Bawi Khrih min kan sawm pei. Mo ṭhian pawl tla an peh cih ding. Monu. Monu ih ṭhian rualpi pawl poknak caan an si ding ih mopa lam ih rualpi pawl khal hmuahnak ah nan ding ve pei. Tu caan ah cun monu ih hrangah puan phahnak caan in caan kan peh ding. Sile, tu caan ah cun monu luhnak caan a si ding ih kan zapi in monu upat sunlawinak ah kan zapi in ding in hmuak uhsi, monu kha pa in thlahnak a nei ding. kan nei ta ding. Tuni a thianghlimmi ṭhitumnak ah Fala Sui Hnem Cer hi zo in zo hnenah tuni ah a hlan a si? Sui Hnem Cer hi ka fanu a si i, a pa Za Hup Lian in Salai Thawr Sang hnenah ka pe si, Bawi Khrih hmin in. Tuah biakam halnak le biakamnak, exchange of vows, thukam awknak caan kan peh cih ding. Kha, mipi pawl kha zaangfah tein tosak ta uh. Thukam awknak kan nei ding. Tlangval Thawng Tha Sang, Fala Sui Hnem Cer hi ziangvek dinhmun nan ton caan khalah rinumnak thawn damsung na nupi si dingin thu na kam ngam maw? Si, ka kam. Fala Sui Hnem Cer, Tlangval Thawng Tha Sang hi ziangvek dinhmun nan ton caan khalah rinumnak thawn damsung na pasal si dingin thu na kam ngam maw? Kam ngam. Pathian hmai le mipi hmaiah an damsung nupi pasal dingin thukam awknak an tuah zo a si. Thutiam laknak kan peh cih ding. Keimah Tlangval Thawng Tha Sang in. Keimah Tlangval Thawng Tha Sang in. Fala Sui Hnem Cer cu. Fala Sui Hnem Cer cu. Ka damsung nupi dingin. Ka damsung nupi dingin. Damlo harsat. Damlo harsat. Mangbang caan khalah siseh. Mangbang caan ah siseh. Dam hlawhtlin. Dam hlawhtlin. Nom caan khalah siseh. Nom caan khalah siseh. Ziangvek dinhmun. Ziangvek dinhmun. Kan ton caan khalah. Kan ton caan khalah. Na hrangah. Na hrangah. Rinumnak le. Rinumnak le. Duhdawtnak thawn. Duhdawtnak thawn. Ka lo. Ka lo. Nei dingin. Nei dingin. Ka tiam a si. Ka tiam a si. Keimah Fala Sui Hnem Cer in. Keimah Fala Sui Hnem Cer in. Tlangval Thawng Tha Sang cu. Tlangval Thawng Tha Sang cu. Ka damsung pasal dingin. Ka damsung pasal dingin. Damlo harsat mangbang caan khalah siseh. Damlo harsat mangbang caan khalah siseh. Dam hlawhtlin nom caan khalah siseh. Dam hlawhtlin nom caan khalah siseh. Ziangvek dinhmun kan ton caan khalah. Ziangvek dinhmun kan ton caan khalah. Na hrangah. Na hrangah. Rinumnak le. Rinumnak le. Duhdawtnak thawn. Duhdawtnak thawn. Duhdawt dingin thu ka tiam a si. Duhdawt dingin thu ka tiam a si. Pathian hmai le mipi hmaiah, kan zate hmaiah kum damsung nupi pasal dingin thutiamnak an lak zo vekin, tu ahcun an thutiam awk vekin duhdawtnak an langternak a simi zungbun thleng awknak caan in caan kan hmang ding. Tu ahcun zungbun hlanawknak in caan an peh cih ding. Si, an duhdawt awknak kan dam sung nupi pasal ding an duhdawt awknak cu mipi hmai rori ah an thu tiamnak thukam awknak parah zungbun lo ri an bun a ter zo. I si le nupa tuni ihsin, tu caan ihsin pahnih cu Baibal ṭongkam vekin pakhat an si zo. Innsungsang an si zo, nupa an si zonak kha tuah hin phuangin thlacamnak kan peh cih ding. Thlacam hlan te ah i nupa an sinak thu Pathian hmai le mipi hmai ah phuannak ka nei ta ding. Tuni ah a thianghlimmi ṭhitumnak tlangval Thawng Ṭha Sang le Fala Sui Hnem Cer te cu Pathian ṭongkam vekin Pathian hmai le mipi hmai ah thutiamnak, thukam awknak an lak zo vekin tuni ihsin pum nih cu pum khat nupa an si zo ti keimah Reverend Leng Nawn Thang in Pa, Fa, Thiang Thlarau hmin in kutsihnak ka pe a si. Pathian ih a kommi cu milai zohman in ṭhen hlah hai seh. Amen. Kan zapi thla kan cam peuh, thlacamnak kan nei ding. In rundamtu kan Bawipa kan Pathian, tuni ah tlangval Thawng Ṭha Sang le Fala Sui Hnem Cer te mipi hmai le nangmai hmai ah Bawipa na ṭongkam na thupek vekin innsungsang nuam din dingin Bawipa tim an tuah zo, Bawipa thukamnak an la zo, na hmin in Bawipa innsungsang thihnak ka phuang zo a si. Bawipa tuni ihsin nupa an sinak innsungsang dinnak ah nang Khrih cu an lakah lu bik pa bik dinhmun in an lakah thuneitu bik an innsungsang nang in Bawipa tuni ihsin an nun uktu, an innsungsang uktu, kaihruaitu Pathian si in an nun lamtluan ah Bawipa harsatnak, beidonnak le Bawipa mitthli luan caan kha leilung tlun a si vekin a thlen caan khalah nangmai kaihhruainak in Bawipa nangmai duhdawtnak thawn nemngeh zo a si bangin pakhat le pakhat zoi awknak, duhdawtnak, tangdawtnak le zawnruah awknak le duhdawtnak thawn innsungsang nuam an din vivo theinak dingah nangmai Thlarau Thianghlim bomnak kut sung kan hlan a si. Tuni ah Bawipa hi innsungsang na dinsak zo ruangah lungawi thu kan sim. An nupa an innsungsang parah nangmai thuneihnak le Khrih Jesuh ih duhdan in a sun in a hrangah nungtu si dingah hi innsungsang thluasuah na pek zo ruangah Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Sile, tu caan ah cun i Unity Candle, pum hnih cu pum khat nupa an si zonak langternak meisa vannak in kan peh ding i, pa lam ihsin Reverend Doctor Mang Hup le Pi Zing Chin an si ding i, nunau lam ihsin, monu lam ihsin, Nu Par Tin Sung le Nu Siang Hlawn Sung te kha Bawi Khrih min ka sawm si. Nan dih kha lungawi maw? Sile nan feh thei. Sile, tu cu letmat thunak in caan kan peh ding ih, himi minset thu letmat kan thu sungah thangṭhatnak hla in neihsaktu dingah Nu Ruth Zing Hnem Tiar Bawi Khrih min kan sawm ta ding. Si dingin Pathian ih sang ṭha si thluachuah nan si cang. Pathian thluachuah fale rosung he dawtnak kut in toi a leng. Khat le khat kar ah theithiamnak lungthin nei uh law, zohchun tlak Khrihfa chungkhar si uh. Dawtnak an nem he i chawn uh. Tlamtlin lonak ah i bawm uh. Zungzal tiangin. Aa dawh ni ceu nihin ah, aa thawng le suite cu pumkhat si dingin Pathian ih sang ṭha si thluachuah nan si cang. Pathian thluachuah fale rosung he dawtnak kut in toi a leng. Dawtnak in dermi innchungkhar ṭha si dingin cung Pathian ih thluachuahmi nan si. Nan biakamnak zungzal in hmun seh, chan tlung chan chuak tiangin hmun seh. Thlaza kan cam. Aa dawh ni ceu nihin ah, aa thawng le suite cu pumkhat si dingin Pathian ih sang ṭha si thluachuah chuan an si cang. Pathian thluachuah fale ro sung e, dawtnak kut in toi a leng. A daw ni ceu nihin ah, a thawng le suite cu pumkhat si dingin Pathian nih samhrisih thluachuan an si cang. Pathian thluachuah fale ro sung e, dawtnak kut in toi a leng. Thangṭhatnak hla in neihsaktu parah lungawinak tampi kan nei. Tu cu i neih awknak pum nih pum khat an sinak phayawng daivaknak caan in caan kan peh ding, monu mopa in i phayawng daivaknak in caan kan peh ding. Kan zapi lungawinak ah pum nih pum khat an si, khut kan beng pei uh. Calgary Chin Christian Church pawl choir thangṭhatnak hla in neihsak dingin Bawi Khrih min ka lo sawm. Hinah hmaiah suak thei in hinah hin ni a kaupi um tu tum cu hinah hin. hla in neihsaktu Sifo Kohhran parah lungawinak tampi kan nei. Tu ahcun thucah tawi, sermon tawi in simsaktu dingah Reverend Van Lal Siam Bawi Khrih min in kan sawm ding. Hmailei hi maw ka zoh la, hnunglei hi dek aw ti ka ruah le. Hi si, tuchun ka caan ka rak hmang kho ve mi hi kai lawm taktak si, Pathian min thangṭhat ko seh. A ruang cu zahan thawk khan ka lungmit ih ka tho kho ti lo ih, ka tha zong hi a dih viar cu tu hi tlaih ding hnai ka duh ngai in ka theih le. Cu bantuk cun ka um. Asinain Pathian min tein ka dir khawh ka zum ih, a zei si zongah forhfialnak a si ko ih, anmah nupa nih anmah nupa hrangah an i lak lai ih, nupa a simi pohpoh nih kan nupa hrang cio ah kan i lak lai timi kha ka chim duhmi siseh law, point thum te lawng ka chim ko lai. Saupi chim ka duh ko nain ka dir kho la lo ih, atu zong hi thla nan ka campi peng a hau timi kha kan sawm duh hna. Kan nau Thawng Ṭha Sang le Sui Hnem Cer hna hi tuchun ni thawkin minung thar an si timi kha ka vun phuan ve. Nupa thar tiin a lehthah tuahtu nih khan a chim nain kei nih cun minung thar an si ka vun ti ve lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mi thar an si. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. A bia kan relmi Pathian nih thlua rak chuahpiak ko seh. Minung kan si tikah hin kan chuahkeh thawkin minung kanmah te lawngin kan si peng rih. Mah pumpak te lawngin kan nung ih mah sinak te lawngin kan si. Asinain nu nih va a von neih ih pa nih nupi a von ṭhit tikah hin nunning thar ai thawk. Anmah sining hlun kha a lo cang timi hi an theih a hau. Anmah sining hlun he khan an nun peng ahcun ai san ti lai lo. Nupa an si tikah hin nunning thar in nungcang ding an si. Nunning thar bak ai thawk cang timi kha an theih ka duh. Mi nupa vialte nih kan theih a hau timi kha ka von chim duh. Nunning thar in nung ding kan si cang ti thei lomi minung tampi kan um. Nuva i neih timi hi a men lo. Mi hi thlarau ah an von pian thar hnu ah hin nunning thar in an thawk ih nunning hlun kha a lo cang timi kha a si. Cu bantuk bak cu si. Pianthar hlan ahcun vulei nun in kan nung ih mah duhning paoh in kan um ih mah nomnak lawng kan ruah ih thlarau ih kan pianthar hnu ahcun neitu dang kan nei cang, bawi dang kan nei cang, Jesuh Khrih duhning in kan nun a hau cang. Mah duhnak kha hloh viar, hloh viar cang a si. Jesuh Khrih nunning bak ih nun a hau cangmi kha a si. Cu bantuk te cun Nuva an neih cang ahcun anmah duhning bakin an nung kho ti lo. Nuva nunning in hram an thok cang ding a si. Nunning thar bak kha atu ahcun an thok cangmi a si. Nunning thar in an nung cang lai timi kha anmah nih an theih lai i, nuva neimi vialte zong nih kan theih viar a hau. Khrih ka thlan ka vun hnot tha rih la. Thazaang ka nei lo tuk i cu tikah cun ka vun dir ah hin ka thlan vun chuak mi si. Khakha pakhatnak siseh law, pahnihnak ahcun nuva kan si tikah hin mi tampi deuh hi, mi tampi, 80% ti ko si, 90% zong si kho men. Nuva a simi 80%, 90% hrawnghrang ka tah lem lo i, a tahnak zong cu ka nei lo i, nuva a simi paoh nih hin ti ko usih, 80% ti usih. Nupa taktak ruahnak in kan i zoh. Nu nih a va tukin a zoh i, pa nih a nupi tukin a zoh ve ṭhan i, an i hawikom kho lo. Nuva sinak peng i um ahcun i hawikom hi a har tuk, bia i ruah hna i um kho bak lo. Kha bantuk khan kan um. Hawi ṭha, hawi ṭha cem, best friend bantukin kan i ruah ding a si. Atu, tuchun ai ṭhi-ummi a tharte zong nih hin boyfriend bak ah i ruah seh timi hi ka forhfialmi a si. Nuva simi paoh hi kha bantuk kha kan cawn a hau. Hawi ṭha cem an si tiin hawikomh bantukin kan i hawikomh ding a si. Cutikah cun bia kan i ruah la tikhan capo hna kan seih khawh cu kha bantuk ahcun hawi le he cun bia kan i ruah le a zeizei dek tikhan kan sim le kan i nuam ngai. Nuva a simi i hawikom khawh lomi kan tam deuh ngai cu. Cucu nupa nunning a nomh lonak cu si. Nuva bantuk tuk i kan i ruah ahcun tikhan i hawikomhnak he a tlau. Hawi ṭha bantukin i ruah usih law, i hawikom usih law, biasawng hna tlorh pah khawh kha a si. Khatikah khan nunning a nuam i nuva sinak zong kha a nuam timi kha ka von chim ta duh. Kha bantuk kha a tuah thiam ngaimi hi an um. A tuah thiam lomi hi cu nuva nunning a thiam lo bakmi hi an si. A poi taktak. Nuva si ve ko bu i, i hawikom kho bak lomi minung hi kan tam deuh ngai cu aw, nan si maw si lo dek hna in. Nan mit au ah hin nan si pah rua lo ka ti. Khatikah khan i hawikom khawh hi i tim ding a si. Hawi ṭha si tiin kan i ruah ding a si timi kha a pahnihnak ah siseh. Cun a pathumnak, a donghnak si pah ko selaw, ka chim duh cemmi zong a si hihi. Atu ah Baibal kan relmi bantuk khan nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thok cang timi kha a si i, hihi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Paul nih cun Khrihfabu le Jesuh Khrih an i pehtlaih ning bantuk bak hi a si e, a ti. Nuva nunning hi. Khrihfabu le zumtu le Jesuh Khrih kan i pehtlaih ning bantuk te hin kanmah nuva nunning hi a si e, a ti. Khrihfa timi cu nu leitu kha an si. Jesuh Khrih timi tu kha kanmah pa leitu kha pasal lei tu kha an si. Kha tikah khan Jesuh Khrih he i pehtlaihnak zumtu le Jesuh Khrih i pehtlaih ning bantuk te khan kan nunning hlun kha a lo cang i nunning thar in kan nung cang tiah cun vale kha an upat awk a si. Jesuh Khrih zumtu nih Jesuh Khrih a upat bak ahcun zei a tuahnak paoh ah Jesuh Khrih duhning a si maw? Jesuh Khrih duhning a si lo ahcun ka tuah lai lo timi khan ruahnak a um cang. Jesuh Khrih upat bu tein an nung cang i kha bantuk kha nuva sinak ah hin a si ding zong a si. Nu nih, va nih hin an pasal le hi an upat ding a si. Upatnak zong kha an langhter ding kha a si. Cute cu Baibal nih a kan cawnpiakmi zong a si. Jesuh Khrih le Khrihfabu ai pehtlaih ning te hi nuva i pehtlaih ning cu a si e, a timi kha a si. Cutikah cun nu nih hin a pasal hi a dawt lai ti hi Baibal ah um lo. A tangah ai dor bak lai, a upat lai ti a si. Nu nih in vale hi upat ding, an tangah i dor bak ding a si. Cucu nu nih an nunning ding hrimhrim kha a si. Khrihfabu zong nih hin Jesuh Khrih tangah kan i dor lai i, Jesuh Khrih kan upat lai i, kanmah duhning in kan um lai lo tinak a si. Kha bantuk kha nuva umtu ning ah hin Pathian nih a kan cawnpiakmi, Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Nu pohpoh nih vale kha nan upat lai i an tangah nan i dor lai. Anmah tluk ah i ruat hlah uh. Anmah nak sang zongah i ruat hlah uh. Nan thei ve ko a si zongah va a na va si tikah a tangah nai dor bak a hau. Tangdor nun nan cawng lai. Hihi mi nih va a neih i nupi a neih ahcun an i ṭhit um ni bak hi nuva sianginn ah hin registration ka tuah ni a si ti kha theih ding si. Pa Thawng le Sisi zong nih hin tuchun hi nuva sinak ah sianginn ka kai ta, hram kai thok lai an ti dah si. An nun chung vialte ah nuva nun hi a cawn in an cawng lai. Kai lim cang ti um kho lomi a si, nuva nun hi mu. Kum 60 leng si zongah cawn peng a hau. Kum 70 si zongah cawn a hau peng rih. Ni siar tein nuva nun te hi cawn ding a si. Kan tar hnu zongah cawn peng a hau cu aw. A thar i cawn ding hi a rak um peng cu. Ka pass bak cang ti kho hi a um lo cu. Na pass cangmi um lai le na pass dih lomi zong um ṭhan rih lai. Cawn peng a hau. Khakha tuchun i ai ṭhi ummi nih hin thei peng seh ti hi ka duh ngai. Cun ai ṭhi ummi, nuva simi vialte nih thei ṭhan vial usih timi ka duhmi a si. I cawng usih, ni chiar tein nuva sinak hi cawng usih. A ṭhami paoh hi kan i lak lai i a ṭha lomi cu kan hlonh lai. Cawn peng ding a si timi kha nuva sianginn kaimi kan si ti kha thei bu tein a cawn in kan cawng hna lai. Pass kan i zuam cio hna lai timi kha ka donghnak siseh. Pathian nih kan dihlak cah thaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pathian thu cah tawi taktak in simsaktu Reverend Van Lal Siam parah lungawinak tampi kan nei ti kha sisehla, tu cu thuthannak announcement ka tuah ding i, zate aiawh, zo aiawh kha zate aiawh in keimah in ka than ding i, himi ṭheh ah kan zapi in I thluasuah peknak hla kan sak ding, thluasuah peknak caan kan hman ṭheh hnuah pangpar vorhtu pawl kha hinah an ding ding i, cule monu a rualpi pawl ti khan a dot a dot an ding ding i, nuam te an suak ding i, khanah khan mipi kha zaangfah tein suak cul ci loin monu mopa an suah ngah hnu lawngah a sang a sang te kan suak ding i, cibai buknak, kutkaihnak kan nei ding, khatin kan suak ding timi kha pakhatnak announcement sisehla, cule pahnihnak ah himi ṭheh ah inn lam ah tlung ta loin Marlborough Hall ah kan zapi in hinah ihsin kan lan cih ding timi te kha ka than thei tawk sisehla, cumi pahnih te kha in cinsak uh timi te kha. Asile tu cu thangṭhatnak hla hinah i amah bulletin parah print mi a um i, a thiam deuhmi in ring deuh in in hruaisak uhla. A ser timi kha kan zapi a dingin thangṭhatnak hla kan nei i kan sak lai i, cumi ṭheh ah keimah i thluasuah peknak in kan caan kan dongter lai. Pathian in hlanbik in ṭhitumnak a ser. Pathian mi innchungkhar si awkah hmaizah le zumh awk tlak in an umnak hnga Pathian mi cawnpiaknak ngai hna seh. An tel tawh velah khan hetiang in sawn pei kan Tuna kan hi chuan monu le mopa ringawt kha focus kan aw. A dang chu ngai tawh. Tuni tlangval Thawng Hra Sang le Lai Sui Nem Certe mipi hmai le Pathian hmaika ah Khrih ih hruaimi, Khrih tel in dinmi innsungsang zo vekin a nun lamtluan ah Pathian in lamhruai in an karlak ah Pathian lawng sunglawi in Pathian lawng in thuneihnak lalnak co in cuticun innsang nuam an dinmi ko theinak dingah cemni nei lo Pa Pathian duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih lainatnak le Thlarau Thianghlim lamhruai nunzirh pawlkom umpinak cu sun le thangthah a petu kan zate hnenah le tuni ih ṭhitumnak a neitu monu mopa te innsungsang ah tu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. Sile, kan zapi in to loin monu mopa suahnak caan in caan kan peh cih ding ih, cutin zohman suak lo tein cule khinah dungah an ding ding ih, cibai buknak in cutin caan kan peh ding. Monu le mopa an kut kan tlaih dih hnan khan hmanthlakpi kha ka hen, hmanthlakpi ta khawh si lai. Mah dih le cang tein zaangfahnak tein reception ah khan siapa nih phuan bantuk khan lan khawh colh kan i zuam te hna lai aw. Okay.